Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík, 11 mac, 2019. Añí Nur Hawalo. Onoráre Rohingya MCN ottú ziyán ekkán European or mazé GSP Bormar saman suman besor hoddé yián. Pakistan mazé relor mazé oindóre 70 zon manúic mori giyé bóle. Trump ollá mokoddima goríbo, duniyar mazé cúor biyaram beci, 50cán decót óiye, Rohingya cúor ókkol asé de, hínottú biyaram íba foida no. Sairgán fañsgán point. Tóile Bangladecór ziba AK Abdul Mumin hoór, íbaye European ola ókkolóre kissú dóro-moro goríyore pressure diyé. Nai, ekra Rohingya. Duniyaye Bormalla, Bormare beci mizan gorí tight gorér en hoór. Lekin eddúr no gorí, harbar eddúr gorí bon gorí no fele, zeddúr niki bon gorá foré. Maincé sine de diyan ekkán zodi bon goríle yó, bad baki harbar beggún kúli raikké. Tóile añár hálla tará ham hoddúr gorór hoódde cis yiánoré báfibolla bóli hoóidde cis yián. So, European Union zibá asé, ibáye 1000 million thiañ Bormát diyé, kintu 400 million uijje, aró 600 million thiañ fa harbar bon gorí diyé en hoó. Tóile héndilla oinno oinno Amerikattú yó goijjé, oinno oinno zagat, bout zaga, bout zaga ókkol mazé héndilla goijjé de asé. Lekin endilla no goré, zendilla niki beci kothin gorí kontrol goille itarare forai fari inde falla, héndilla no goré. Itarare insaniyotor bisar loi di fari inde falla Rohingyare, héndilla no goré. Mani háddua háddua, hóde aibar hotá no re, fukulottí goru kini ainné man nuna tanile no sore héng gorí ore. Busidongor hárittú zodi goru kini ane, fosingkule anile, nunan mazé híne héng gorí no sore, háddua háddua ek hát gorac mari ore nizam mai táke. Híya yó de asé, itarare añára goru kinní fán toñca, itara añárare goru beiccé fán toñca. Háddua háddua diyan ekkán bon gorí ore ar bon no gorér. Ar gún kúla raikké. Duniyaire dahádde European Union ola ókkole zeddúr niki añára tarár uore acá gorí, biccác gorí ore táikki, añára itara añárare European ola ókkole zendilla Amerikaniye, European e zendilla sanction ókkol lagaiyé Bormar mazé, zendilla powerful ókkol, kontrol ókkol gorér, zen saf ókkol der, haskar barottí, business ottí, héndilla aró de asé sorkari lendenottí beci kisimor lenden ókkol dóri felaiyé. Toi ziyán asól gorá forer, híyan no goró baiccís. GSP hoódde Bormar saman suman bout kessú cis de asé, aijjó laisens ín táki giyói, hín loiyóre, ínot mazé asé Bormattú mal loi zai, European or mazé besi farer. Europe hagura besi farer. Tará sailé híyan uddá bon gorí di faittó, aró kessú táile híno bon gorí di faittó. Lekin no goré. Kiyólla? Bon goríbo, ítarar dánda, ítarattú solate táibo. Nosíre ekkuare. Lekin añára zodi nize goittám, añára ekkuare siri félai faittám de. Añára nize zodi goittám, añára siri félai faittám. Añárattú tarár loi les bazainna raká no foittó. Har gorure hono dúañ der, ótinor fuaye órin dórer en hoóde, yíaiyó héndilla. Kiyólla har gorure hono dúañ der en hoódde, ítara ki añárálla bóliyoré, tarár decór mazé nuksan ó fán goríyoré, tarár Yurópor mazé nuksan ó fán goríyoré sanction lagaibó né? Mane ki pabondi dibo né? Diyé ba diyan tinnan dóriyoré, dóro iín pabondi goillám, pabondi lagailám, en hoiyóre diyan sairgán diyé, aró cóta-cóti táigiyoi de bicí asé. Aijja 150 kompani Singapurottú zaiyóre ham gorór goi. Bormar mazé honó pabondi nái. UN hoçé giyói? UN hoçé giyói, ICC hoçé giyói, G7 or mitin hoçé giyói? 150 háñttua zai, kompani baáttu zaiyóre bútore ham gorédde, Bormar mazé héçe 17 uore Singapuror kompani asé háillaga. Gorédde no né? Nizam. Honó hotá nái. Toi Ciciyanore hoóidde ki, añára zodi ó báiyain nize zodi mehénot goittám, 10 lak manúic, kemor mazé 10 lak, Arabiyar mazé dóro na, Arofor elakar mazé, homor mazé 10-12 lak Arofor elakat asé. Héndilla Thailand, Asian elakar mazé yó 10-12 lak asé, komse kom. Iíne zodi añára dur utur zodi mehénnot goittám, añárattú honó Europeanor uore no laitó. European ola, Aropian zeto dóilla asé, American ola, wagaira wagaira zeto dóilla asé, iín beggún Rohingyar poweror uore power kualai faribó dé. Rohingyar poweror uore power kualaibó dé. Amerikar embassy ki hoódde, Scott Macier hoódde íte ki hoitó saádde, Amerikattú ziyán hoóat asé, hotá yían hoóat táibo. Honnán, genocide goijjé, maijjé, dóijje hoódde, Ciciyanor pabondi do, dóro, maro, lo, maro no, dóro, bañdó, goró, soró, iín Amerikattú bótte lagatar táibo Rohingyalla buliyóre. Ar Rohingyalla buliyóre bout ham de asé, tíyagare félaiye de asé. Bout ham tíyagare félaiye de, bekkín no. Keén goijjé de? Bout ham tíyagare félaiye de asé, bekkín no. Yurofor mazé. Obosta buzó tuáñra. Amerikar mazé. Tóile tará eén ham tíyagaraiyé, mani duniyaiye tíyaye zodi buzíyore añáráre tohón Rohingyare buzái no faribó. Lekin Rohingyaye hóboror zoriya ótfa de Yurofe beci de asé ham gorér, ítara beci pabondi lagaiyé, Bormare loitto soitto no der. Héinle Amerikaye beci pabondi lagaiyé, beci ham gorér Rohingyalla buliyóre, beci resolution pass gorér, Washington DC mazé, ar óulo dhotta lou mazé, zará zeçé zeçé asé eriya state council or mazé beci ham gorér, lekin tará ham tará gorér, beci ham gorér, beci ham gorér, beci ham gorér. Ene Rohingyalla héndilla bate bate touza háiye fán ekkán niyam bon gorí, baki tará gin tará kúli di raikké ham. Tará ham tará zari raikké. Duniyair muúntu ki cúru gorí raikké. Lekin añára yían buzí no fari, añára buzí fari de ki European Union ola ókkole beci ham gorér, Amerikar sorkare beci ham gorér, kiyólla UN ola ókkole beci ham gorér, héndilla añára buzí táikki. Añárar kessú hál aít fare, ítarar híntu. Añára zodi héndilla kafer ókkolottí hál saidde óile bolod goruttí dudor acá goijjé fán. Bolod goru zindigit dud di faribó né bái? Ó bái boináin ókkol, bolod goru ókkole, bolod goruye zindigit dud di faribó né? Bolod goruttí dudor acá goijjé fán taráttu zodi añára European ar American aró héndilla zein ikká North America, South America, zikká tikká asé eriya, zeine beci kanuni touror uore powershali, powerful kualar, hítarattú zodi añára modotor acá gorón, hítara añárar kessú gorí dibo de yíanor uore de asé, fura demak rakón, fura sóoc rakón, añára bolod goruttí dudor acá goijjé fán. Bolod goruttí dudor acá goijjé fán. Toi yíanolla buliyóre báfa foredde, añárar nizor ham kiyá nize no gorír, añára 10, 20, 50 lak baáre manúic así, bútore baáre así, añárar nizor ham nize goittám buliyóre, European olaye añárare aijja ítara kessú bon gorí, kessú kúli diyóre, kúli di raái no faittó. Añárar nizor ham nize hondilla, endilla ya. Nizor zodi poweror uore, añárattú power hoddúr asé, e antasor uore tará ham goré de. Añárattú power nái, zattú power asé, ítar loi ham goré de ítara. Hotá dui dóilla. Añára de to taré mariyóre, taré kessú boli dhoriyóre félai no faijjum de yían, European ola, American ola dekér, tóile añáráre asté gorí eri di, uitaré business kúli di raikké. Hoóde duwá uggúa password maille maillam, ek saidottí tuáñra e fote no zaiba de, hoóde e fote zaile tuáñra hoóde ham solibó. Tará gin kúli di raikké. Lekin añára buzídde bicí ham gorér añárálla, añára ítara gorédde yían ba añárálla behterín de, ítarattú honó gorbot nái, ítarattú insáf asé. Eén buli añára buzír uá. Ze niki bolod goruye kobi kobi hórai torai óile dud de fán lagibó de héndilla ki ói no fare né? Aijjar hálot añárar héndilla óigiyoi. Tóile filhál baki báfi sinti soó, añáráttu endilla goríyoré nizor ham nizottú gorónor zorurot asé dé, zeén néki tarár uore mehénnot ódde yían añára nizor uore goittám, aijja añárar hálot aró age zaitogói, yíakkán ar añára zettór mazé nice fori giyói, nice fori zargói, añárar pawar zettór tará nodekér, tará dekédde Bormáttu aijjó udda pawar asé, itará fúçi zaibogói. Tóile itaráre eri di, fúçaiya ókkolóre eri di, asé de itará dóijjo óibo ódode. Kessú bon goijjé, kessú kúli di raikké. Kessú bon goijjé, kessú kúli di raikké. Kiyá? Héndilla óiye dé mamala. Añára zodi mariyóre, dóriyóre, zodi hoijja fazza di mumikká zai faittám, tóile añáráre, uitaráre bon gorí, añáráre kúli dito. Yá añáráre bon gorí, uitaráre kúli di. European hoódin duniyair mazé nize nizor dec, nize nizor áttheng iín baade ar baki beggún for hoódin áttheng eri di for. Tóile hétalla for hoódin áttheng eri di for óile, híinottí acá gorón mane bolod goruttí dudor acá goijjé hon. Zindigir mazé dud dibo né? Kafer ókkole zindigit musolmanor bálai saibo né? Añára aijjó entezar gorir. Añára aijjó entezar gorir. Halla hoói no fari. Foriyar kúci mehésus goitté goitté dil bóri zargói. Nizor kúci. Foriyaye bol kélar, hórtal gorér, wagaira wagaira, tará tará. Híin mehésus goitté goitté añárar dil bóri zargói, tái tái. Bout kessú dilor mazé aiyé, lekin añáráttu ekkán kessú yar nái de, toó ehsas nái. Foriyagín golai dé uda dilor mazé. Uánor nizor gánor ehsas nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah beggúnore toufik douk, share bar goró.